sound. Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 31 tarík me 2019, cúkkurbar, aijjar házinnár hóbor. Aijjar házinnár hóboror headline. Rohingyar mabelaré Bangladecé dialogue loi cán goríbolla saádde híyan duniyalla ekkán sóbok buli Prime Minister Sheikh Hasinar boyan. Rohingya ókkolóre Arkanot zulúm goijjé dé híinor insáfor babote OICr Foreign Minister member ókkolór dormiyanot mocora. Andangor mabelar babote military háñtzon ziyól diyé dé hítararé Min Aung Hlaingor order loi eri diyé buli militaryr boyan. 58 zon foijjonto Rohingya ókkol Malaysia zadde hítararé dóri felaiyé Bangladecór Coast Guard ókkolé. 10 zon foijjonto Bangladeci thammu thonor mazé dóijje dé hítararé sáik gorér Bormar fulice. Hóboror details. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina hoóde híba Japanor mazé sófor giyé dé héçe zibá niki The Future of Asia buli hoiyóre zibá niki uggúa conference óiye híbar mazé hoiyé dé hondilla hoilé ziín niki Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingyar mabelaré dialogue loiyóre cán goríbolla hoóde híyan duniyalla buliyóre ekkán sóbok boinné aró héndilla híbaye fañssán foijjonto Asian dec ókkol torki óibolla mocora diyé dé híyan zana giyé. Ar conference híbar mazé zibá niki Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir bin Mohamad, Cambodiar Prime Minister Hun Sen ar Philippinor President Rodrigo Duterte hoóde híbayó házir óiye dé héçe Prime Minister Sheikh Hasinaye héndilla fañssán mocora diyé ar Rohingya ókkolór mabela cán gorónor mazé duniyalla ekkán sóbok buli hoiyé dé híyanoré duniya tíaye fosón goijjé. Ar Prime Minister Sheikh Hasinaye mocora diyé dé híin óilde ziín niki Asian dec ókkolor dá ar duniya tíaye zedún niki muckilat ókkol samna gorér híinoré zedún niki dec ókkol asé hítara mili zuliyóre challenge hísabe kobul gorá foribó, ar zedún niki dhor ókkol asé híinoré hefazot gorá foribó, insáforé mozbut gorí gorá foribó, ar noiya idea ókkol loibolla mili zuliyóre ham gorá foribó, ar híinoré cúndor gorí mafi zufi saá foribó, ar ziín niki sódori taalukat ókkol asé híinoré mozbut gorá foribó, teknolojir babote ziín niki ham ókkol asé híinoré yó mili zuli partnership hísabe ezzonor uore ezzon biccác gorí ziyán niki torki óde rasta asé híyanoré cántir saáte ar insaniyot loiyóre torki gorá foribó. Ar ziín niki Asian dec ókkol asé dé hítara ehón duniyar mazé beca beci torki ór híyanolla buliyóre muúmikká yó duniyaré ekkán sóbok dibolla mili zuliyóre ham gorá foribó, hás gorí ziín niki nainsáfi asé híinoré no gorá foribó, ar ziín niki fuan bisar ar mojbur ókkolóre zulúm gorédde híinoré fuan gorí bisar gorá foribó, ar ziín niki torki óibar ham asé híinoré yó mili zuliyóre ekzon loi ekzon mocora gorí hár mikká mili zuli tágonnan zoruri buli hoi Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkolóre Bangladecór mazé sára diyé híinoré añára insán hísabe ekkán zimmadari loiyí dé hítararé cúde sára diyé dé no, hána finaró modot beca beci gorír ar taráre wafes foóñsaibolla buliyóre Bangladecór hókumote yián loi mozbut gorí tíai dekké dé ziín niki tarár hók ókkol Bormar hókumote mari goijjé híinoré furafuri di zaibó, izzotor sáte, hefazotor sáte, insáf faiyóre wafes zaibó dé buli hoiyóre Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé dé híyan zana giyé. Aró héndilla ziín niki Asian dec ókkol asé hítarattún nainsáfi hoóde híinoré mozbutor sáte cán goríyoré ziín niki bálai rasta asé, uzu rasta asé, híinoré insaniyot loiyóre sai sóiyi goríyoré hai mara foribó buli hoiyóre Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé añára Bangladec hoóde híyan beci muúmikká torki ói zadde dec híyanolla buliyóre duniya tíya loiyóre ziín niki cántir mabela ókkol ar hás gorí UN or tor torika ókkol asé dé híbar mazé hás gorí Bangladece taalukat mozbut gorí rakíbo. Ar Bangladec hoóde yíanot ziyán niki 1971 or mazé añár bafe dimokresilla kúab dekkíl híanoré Bangladeci beggíline miliyóre fura goríbou buli hoiyé. Ar héndilla ziín niki Asiyan dec ókkol asé hítarattúno bidecór taalukat ziín asé híinoré mozbut goríyoré insaniyotor hátere hár ekkán ham gorí za foribóu buli hoiyé. Ar ziyán niki Asiyanor fiucar asé yíanoré duniyar maré foór gorá foribóu buli hoi Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé dé yían zana giyé. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkolor uore Bormár militari ókkole dá Mok ókkole jenosaidor zulúm ókkol goijjé dé híinor insáf goríbolla ar jenosaidor bisar híanoré International Court of Justice, ICJ maré dibolla buliyóre goto hailla ziín niki OICr musoltokkar foreign minister ókkol asé dé hítara ar zibá niki OICr torfóttun Ruáingga ókkolor mabolar babote bisar goríbolla contact group banaiyé dé híbar dormiyanor maré hás gorí mocora goijjé ar hítarar bisaroré hon torika loiyóre dibou ar híinoré hondilla gorí goríbou dé híanor babote ziyán niki OICr headquarter Jidda Saudi Arobor maré asé héçe mocora goijjé híanor maré zibá niki Bangladecór foreign minister A K Abdul Momen asé híba dá zibá niki Gambiyar foreign minister asé hítara dunúizonne ziín niki Ruáingga ókkolor mabola asé híinor babote hás gorí hoiyé ar zibá niki Gambiyar foreign minister asé híbaye hoiyé dé ziín niki Ruáinggar mabola asé hítarar uore zulúm goijjé dé híin jenosaidor zulúm, héndilla jenosaidor zulúmoré International Criminal Court, ICC maré Security Councilor torfóttun foóñsa foré híanolla buli híkka nofarir, kintu ziyán niki Gambiya dec asé hían Genocide Convention hoóde híanoré sain goijjé ar Borma hoóde híaniyó Genocide Convention ziyán asé híanoré sain goijjé dé híanolla Bormar hókumotor hélaf ICJ maré bisar di faribóu híanolla buliyóre OICr ziín niki state member ókkol asé hítara beggín sáñti táiyore bisar yían goríbolla hon torikar babote, hon torika loiyóre goríbou híinor babote hás gorí mocora goijjé. Ar zibá niki Bangladecór foreign minister A K Abdul Momen asé híbaye ziín niki ehón Bangladecór maré Ruáinggar hálot solér hítarar hálot asé híinor babote boyan diyé ar hítara duk faiyé dé híinor baboteyó hás gorí boyan ókkol diyé dé hían zana giyé. Ar zibá niki Bangladecór foreign minister A K Abdul Momen asé híbaye 14 nombor OIC summitor maré boyan diyé dé hondilla hoilé ziín niki Ruáinggar mamala asé héçe diyán ham asé. Ek nomboror maré Ruáingga ókkoloré joldittú joldi Bangladecóttun wapes Bormar maré fargarái don híanor maré ziín niki OICr member state ókkol asé hítarattún Bangladecór hókumotoré furafur sáñti di za foribóu. Dusára nomboror maré ziín niki tarár uore insánor nogoróde héndilla zulúm ókkol goijjé híinoré ICJ maré lizaiyóre sáñza diya foribóu. Ar hítararé zulúm goijjé dé híinor sóbut fottor ókkol añára ainní híinoré tuáñraré zoma gorí dir. Ar ziín niki Ruáingga ókkoloré wapes diya foré híinoré Bangladec edde Bormar dormiyanor maré razinama óiye dé híba mozin goríyum, kintu Ruáingga ókkol razi ódde óito gile ar hefazotor sáte zodi Bormar hókumote garanti dedde óito gile taráre wapes diyum dé buli hoi Bangladecór foreign ministere juab diyé. Ar ziyán niki OICr torfóttun resolution bair goríbou híanoré 27 tarík May 2019 din zibá niki Bangladecór foreign minister ofisor torfóttun Director General AFM Gousol Azam Sorkar buli hoiyóre asé híbaye uggúa delegation loiyóre ziín niki sóbut fottor ókkol asé híinoré aní OICr member state ókkoloré diyé. Ar ziín niki OICr state member ókkol asé hítarayó zaiyóre Bangladecór maré Ruáingga ókkolottún becá-becí boyan ókkol loiyé dé híinoreyó sóbut hísafe zoma gorí raikké buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Saudi Arobor Mokka maré zibá niki Mokka summit óibou híba maréyó Ruáingga ókkolor mabolar babote ziín niki kafer dec ókkolor maré homabadi musolman ókkol asé dé hítarar uore zulúm gorédde híinoré furaibólla hás goríyoré ziín niki Folostinor maré Folostiniyan ókkolor uore Israil ókkole zulúm gorédde híinor babote hás gorí mocora goríbou dé hían zana giyé. Aró héndilla duniyai thíyar maré zedún niki koum ókkolor uore zulúm gorér hás gorí musolmanor uore zulúm gorédde híinor hondilla fáisala óibou híinor babote mocora goríbou dé hían zana giyé. Ar héndilla híba maré uçíbolla buliyóre 31 taríkka aijja zibá niki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina asé híba házir óibou dé híano zana giyé. Ar héndilla Bangladecór mare ze Rohingya gín niki ehón sára loiyé héçe becá bicí haittaliya ar héçe honó dhoilla becá bicí Rohingya ókkol nizor zindigi guzarer ar honó ham hozzo nái de híanolla becá bicí Rohingya ókkol nizor decóttu zai no farer de híanoré báfiyoré kessú Rohingya ókkol oinno decór mare zaiyoré ham hozzo goríyum buli hoi héndilla Bangladecóttun buth loiyoré Malaysiar uzu yáto Thailandor uzu zaibolla zadde héçe héndilla goto hailla ekkán buthor mare 58 zon foijjonto Rohingya, duizon dalal ziín niki Bangladecór Coast Guard fulic asé hítara Zinzilar héttun dóri felaiyé buli hoiyóre Bangladecór hóbor ókkolor mare likké de héttun zana giyé. Aró héndilla ziín niki Coast Guardor Lieutenant Josil Rana hoóde híbaye hoiyé de añára ekkada stip buth loiyóre buth ekkada héndilla mas mare de buth hítara muúmikká zadde héçe dekíyoré añára zai taráre dóri felaiyé ar duwá dalal ziín asé híinoré fulic kostodir mare loiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla becadiya Rohingya ókkol hítara ziín niki Koksbazaror elakar mare Kutubalong ziyán asé híanottún aiccé de buli hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé hítararé ódode kemor mare wafes duñrai diya giyé buli hoiyé. Ar becá bicí Rohingya ókkol héndilla doriya thánda ódde óite gile oinno dec ókkolor mare zaibolla becá bicí mojbur ói zargói. Ar dalal ókkole taráre lalsi diyoré héndilla aitta kessú thiañ diyoré hítara oinno decór mare zai héçe thiañ foicá hamaibólla. Ar ziín niki oinno decór mare tarár guccí bradar ókkol asé híinoré tará thiañ foicá báñgi de. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé híinoré lalsi goríyoré héndilla oinno decór mare zaibolla kucíc gorér. Ar héndilla e bosóror mare 400 foijjonto Rohingya oinno decór mare zaibolla kucíc gorér de héçe Bangladecór ziín niki Coast Guardor da BGB asé hítara dóriyoré wafes kemor uzu foóñsai diyé buli hoiyóre Josil Rana hoóde híbaye hoiyé de hían zana giyé. Aró héndilla ziín niki Rohingya ókkol kemor mare asé hítara din bodin oinno decór mare zaibolla kucíc gorér híinoré rukíbolla buliyoré Bangladecór hókumote becá bicí kucíc gorér, kintu hítararé rukónnan becá bicí muckil ói zargói. Híanolla buliyoré Rohingya ókkoloré nizor decór mare joldittú joldi foóñsai doonnan ek lombor solucon buli hoiyóre fulicor torfóttun hoiyé de hían zana giyé. Ar UNHCR or torfóttun hoódde ziín niki ehón Rohingya ókkol asé hítara becá bicí duk toklifor mare zindigi gorér, hítarar hána fina becá bicí muckil ói zargói, hítara wafes zai no farer de óite gile din bodin kemor mare becá bicí hoijja ókkol ór. Ar héndilla híinoré cáñgoittí kessú ziyól hánat zargói, aró héndilla hórak hamor mareyó lagit fare buli hoiyé. Híanolla buliyoré joldittú joldi hefazotor saáte taráre wafes foóñsai diya foribó. Ar ziín niki dec bidecór mare zaibolla kucíc gorér de híinoré rukíbolla buliyoré Bangladecór torfóttun sikiuriti aró mozbut gorí diya foribó buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki Andangor mare Rohingya 10 zonor uore kotole am goijjé de hítarar mabolare ziín niki Reuters News or journalist duizon Walung odda Sosubo asé hítara saik goríyoré cúndor gorí sobut gorí duniyare daháiye de híanolla buliyoré ziín niki duniya cíyar torfóttun pressure der híinoré bordac gorí no fariyoré military torfóttun háñt zon foijjonto military ar tin zon foijjonto Mog ókkol ziyól hánar mare 10 bosór dóre ziyól maijjé de hítararé ziín niki military zimmadar ókkol asé hítararé alga gorí diyé buli hoi Reuters News or torfóttun report bair goijjé de híbare. Toi ide híanolla buliyoré military torfóttun ar dhilla goríyoré zibá niki military senior general Min Aung Hlaing asé hítar order loiyoré bair gorí diya giyé buli hoiyoré zibá niki military torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Zomin Tun hoóde híte media ókkoloré hoiyé de hían zana giyé. Ar military torfóttun hoiyé de ziín niki Arkanor mare ziyán niki Andangor mabola asé héçe ziín niki 10 zon Rohingya asé hítara Andangor mare ziín niki Mog ókkol asé hítararé becá bicí zulum ókkol gorér. Ar héndilla ARSAr member ókkol hítara ar ziín niki Andangor school ókkol asé híinor mare luwai táikke de héndilla ziín niki Mog ókkol asé hítara dóri diyoré hítara becá bicí Mog ókkol maijjé de híanolla buliyoré faijja ókkole dóri diyé. Ar héndilla dóri diyé de hítararé cúndor gorí ziyól hánar mare foóñsai dibolla kucíc goijjé. Ar ziín niki faijja ókkol asé hítara mari félaibolla bolazuri goijjé de híanolla buliyoré ziín niki military ókkol asé hítara maijjé de hítarattún maribar héndilla moncá no accíl buli hoiyoré military torfóttun juab diyé. Aró ziín niki laráir dormiyanor mare héndilla maijjé híinoré duniya cíyar torfóttun Reuters News e héndilla kotole am goijjé buli hoiyoré duniyare daháiyoré endilla mabola óiye. Ar hítara ziín niki military zimmadar ókkol asé hítara 10 bosór foijjonto ziyól maijjíl, kintu hítarattún ziín niki mari félaibar accíl híin tarár moncá mozin maijjé de no, ar zonor pressure or zoriya yáto guccár zoriya maijjé dé buli hoiyé, ar hítara military kanun mutabek ziyólottú alga óibolla tará afil gorí fare, ar héndilla zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé hítar héçe afil goijjé dé híanolla military kanun mutabek senior general Min Aung Hlaing or torfóttun zibá niki military kanun 168 2 nombor mozinodda ar 182 kanun gañi mutabek 10 bosóror dóre ziyól foijjé dé hítarattún 1 bosóror dóre ziyól gorí diyé buli hoiyé, híanolla buliyóre tará homaiyóre 11 macor máre taráre alga gorí diyé buli hoi military torfóttun juab diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla hítarare dóri felaiyé dé híinoré Reuters News zentara asé hítara thal thal manúic ókkol mariyóre gañrai felaiyé dé héngoiyóre kaháni ókkol banaiyóre duniyare héndilla ar dhilla gúrai diyé buli hoiyóre military torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Asiyan Kenza Reuters News or torfóttun niyalaiyé híinoré insánor nogoróde héndilla zulúm ókkol goródde buli hoiyóre duniya thíyare dahái zentara niki zimmadar ókkol asé hítarare sáza dibolla dorhás goijjé dé híanolla buliyóre military torfóttun ziín niki terrorist ókkol asé hítarare hótom gorí felibolla héndilla ham goijjé dé héçe ziín niki military kanun mutabek híin honó zulúm noó buli hoiyóre Zaw Min Tun hoóde híte juab diyé. Ar Arkanor máre clearance operation goijjé dé híin beggílin military kanun mutabek military gorár torika mutabek goijjé dé buli hoiyóre juab diyé dé hían zana giyé. Kintu ziín niki military zimmadar ókkol asé hítara Ruáingga ókkolor uore kotole am ókkol goijjé buli hoiyóre duniyaye héndilla lekédde ar héndilla sailé mabola híin sóiyi beggílin noó buli hoiyóre military torfóttun kuñre hoófan hoódde hían dahá zar. Ar becá-becí pablik ókkole Bormár bútore dhoradde hondilla hoilé ziín niki military ókkole zulúm goré híinoré sáza dileyó tará wapes niyoli aizagói dé híanolla tará ziín niki pablik ókkol bekusúr asé hítarare maribólla becá-becí laisen ókkol fadde híanolla buliyóre Bormár bútore ziín niki military ókkol asé hítarare sáza dibar honó torika nobasé buli hoiyóre becá-becí Bormár bútoror insánor hókkor babote lorasora gorédde nomainda ókkole hoódde híano dahá zar. Ar héndilla Arkanor máre ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarare bair gorí der, ar ziín niki Mog ókkol asé hítarare, ziín niki Mog ókkol asé hítara sussar goríyoré goladde héndilla dahá zar. Héndilla ziín niki Bangladecór máre Mog ókkol asé hítara Indiyar héttun 10 zon foijjonto Bangladecí Mog ziyán niki Bormá Thammu Thon buli hoiyóre asé híanor máre góille dé héçe ziín niki fulic asé hítara dóriyoré sáik gorédde hían zana giyé. Héndilla 28 tarík Me 2019 din ziyán niki Thammu Thonor Me Moom Fara buli hoiyóre asé dé híanot ziyán niki rasta kada asé híanor Mandeler uzu zadde héçe ziín niki fulic ókkol asé ar hítara dóri felaiyé buli hoiyóre zibá niki Thammu Thonor fulicor zimmadar La Sen We hoóde híte midiyare hoiyé dé hían zana giyé. Ar 10 zon Bangladecí Mog hítarare zibá niki Moóni Keti Nuwe hoóde híbaye murattún murailla dóilla goríyoré héndilla gorí áñçaiyóre lizar buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla hítara beggílinoré zibá niki Bormár laokar kanun séttun taiyodda séttun ŋáloiyóre kes kúille dé hían zana giyé. Ar ziín niki Bangladecí Mog ókkol asé hítara din bodin Arkanor bútore gólodde asé, kintu zentará niki dóra foré héndilla atikká dui zon dóra fori hókumotor torfottún ekcon lodde hían dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara 25 Ogost baade dorbodor óigiyé goi dé becá-becí asé. Ar héndilla nizor fara furai donor zoriya ziín niki ate hañsé fara ókkol asé híin ammár zaiyóre sára loiyé. Héndilla kessú Ruáingga ókkol thánda mikkáma óiye ba nizor fara mare zaiyóre bañcá ókkol bañdíyoré tákedde hítarare edde wapes uçí zaibóilla buliyóre héndilla hókumotor zimmadar ókkolé ordar dedde hían dahá zar. Héndilla ziyán niki Mongdor uttore ziyán niki Bakka Guna buli hoiyóre asé híanor mare kessú Ruáingga ókkol oinno mikká sára loiyé dé héttun zaiyóre bañcá ókkol bañdíyoré táker goi dé héçe hítarare joldittú joldi uçí zaibóilla buliyóre zibá niki Mongdor miyune óicoiyómu asé íbaye Bakka Gunar óicoiyómure ordar diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziyán niki Sorfoddin Bil buli hoiyóre Borma hotá mare Labugom buli hoi asé híanor mare 60 gór foijjonto Ruáingga ókkol toitta héçe bañcá bañdíyoré táikke hítarare ziín niki Bormar immigration or torfottún uggúa team Lapugon hoóde héçe giyé dé héçe ziín néki Ruáingga ókkol toitta bañcá bari táikke dé asé híinoré dekíyoré tará fothú-tothú mariyóre giyégói. Arekbar zibá néki Myone óciyómu U Min Khaing buli hoóiyoré asé hítare hoóidiye, arekbar híte zibá néki farar óciyómu asé hítare hoóidedde ziín néki bañcá mariyóre Ruáingga ókkol táikke hítararé joldittú joldi uçí zaibólla hoói félo buli hoóiyoré héndilla order donor zoriya Ruáingga ókkol héçe táki nofarer buli hoóiyoré uggúa Ruáinggaye DVR or maré hóbor zanaiyé. Ar ziín néki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara Bangladecót sára loiyé dé hítararé wafes nizor góror maré nizor farar maré nizai dibou buli hoór, kintu ziín néki ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítararé nizor góror bíçar maré bañcá mariyóre tákito nodedde héçe Ruáingga ókkol wafes zadde óite gile taráre hoóñtte nizor górot nizor farar maré zaito dibou de hían biccác gorí faribóu. Ar Bormar hókumote ziín néki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítararé beggúnoré kemp banaiyóre héndilla rakíbar entezam goijjé dé hían dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóboror muúntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.